Pour le crunch avec la kettlebell, donc là je vais venir être allongée, je vais venir poser mes pieds. Pareil, j'ai toujours la poignée dans le creux de ma main. Là, tout est posé. Et là, je vais venir faire un crunch et je ramène à chaque fois. Le bras est tendu, collé à mon oreille, la kettlebell en haut. Et je redescends. Hop, je fais un crunch et rebelote. Je redescends. Je veux pas qu'on prenne de la vitesse avec la kettlebell. On met une tension au niveau des abdos. Et là, crunch et je reviens. Pareil de l'autre côté, bien sûr. Crunch, bras tendu. Crunch, bras tendu au niveau de mes oreilles.